Ibol thei dan nan bol ta te kati tho tho chu, kahung lou de kati lou pi chu la. Hung pa hui tan he na. Rimi. Hello. Hello. Bro, khatvei a ipi la jan hi videos ti nan upload lhon ham? Hello. Video jan hi chu ipi la ti nan upload lhon ham? Hello, kin explain ta ding e o. Nangin hoitah in het lou dia, hapta ni lang na phone kiman jou lou, nang hoitah in het lou dia na. Amasapen a hi DJK hin date 19 jan a chu phone alah lou chu. Nisun a pat phone alah lou na. Phat uva kabon uva kalungkham chu, group a kasei sei jeng u. Kei anai pen, Joshua nang anai pen nahin, DJK chu gaven a in uva tiu na. Chuphat a chu kin kaga vet chu, a in uva kaga che le, ana um kit lou nahi na. Chuphat a chu phone a pick lou toh, um lou toh ahile. Kei jong chu ipi ham khat boina hinte, anu chu ka call sah na. Anu chu ka call sah in tin le, ipi gari ipi ham khat akilah got a chu min sum ape lou jeh a chu, ikhat, keiho phone call jong chu ana pick lou dan chu. Phat a chu phone call pick lou phat kei a in kaga che na. Hello, program kagel khoh dan nan chu kati he. Kaga explain chu. Kaga che a, kaga seitoh ta, kaga seitoh ahile, ama amuna kaga doh chu kin. Ahile jinga di bro, guest ho lai ipi ti na na. Tua guest ho ikou got chu la VIP ho di chu. Ahile VIP ho ikou got u chu, in nasuhtup tam chu ting le thil dang dang program ho, print out ho chu ting le koi ham first performance dia du da ho na imacha kahepoi kati le. Imacha napol lou lai chu bro. Banner ho gei imacha nasem lou jing program hita na. Hichu phat a kei kalunghang a ta chu. Kalunghang a imacha kasei dih lou pi amuna. Thipchet a in kakile a na. Hisap tong a jing program date 20 a tuni lah jan, date 19 gei a guest kikou lou, ticket ho kila tup lou, ipi ti ham imacha kihethei lou na. Chuphat kei kalunghang chu, kalunghang jou a hi, in kakile a, ajing a, in call a, ka pick talou chu, ama phone chu na. Ama phone ka pick lou vang a chu, kei Kuno toh kihoutoh chu, kahung doh hung de kati thotho chu na. Tuni video a hi kei toh Rimi kihouna, abul a pat achaina chan, abona thutah bou kihou lhon in, chi kakihou lhon na sese mipi jousen, abul a pat achaina gei na vetpi uvin lang, thutah ne nom u le. Jan hi chu, nilhah lang jan pung 8 dunga chu hin call in. Keiho hin chipet a hin, lengkhom kache ding kon hin kaloi ho in a ka um in. Chijeh a video sem dinga jong ka kiready lou. Ka video quality jong hoilou maithei, chuting le audio jong mun khat lai hung kichih ji lou maithei hin. Ipi le ana hethem utin, abul a pat achaina gei na ve utin. Chuti le mi jousen ipi chu ipi ham tia ana het thei ding ahitan. Hitia media khat le khat ga kingoh tu ho kin kadei pon na. Chu abul a pat achaina gei na vet teng ule chun, thutah chun nan het diu hin. Ahile, ana ve pan taute o. Hello. Hello. Bro, ya, ipi la jan hi videos ti nan upload lhon ham? Hello. Video jan hi chu ipi la ti nan upload lhon ham? Hello, kin explain ta ding e o. Nangin hoitah in het lou dia, hapta ni lang na phone kiman jou lou, nang hoitah in het lou dia na. Amasapen a hi DJK hin, date 19 jan a chu phone alah lou chu. Nisun a pat phone alah lou na. Phat uva kabon uva kalungkham chu, group a kasei sei jeng u. Kei anai pen, Joshua nang anai pen nahin, DJK chu gaven a in uva tiu na. Chuphat a chu kin kaga vet chu, a in uva kaga che le, ana um kit lou nahi na. Chuphat a chu phone a pick lou toh, um lou toh ahile. Kei jong chu ipi ham khat boina hinte, anu chu ka call sah na. Anu chu ka call sah in tin le, ipi gari ipi ham khat akilah got a chu min sum ape lou jeh a chu, ikhat, keiho phone call jong chu ana pick lou dan chu. Phat a chu phone call pick lou phat kei a in kaga che na. Hello, program kagel khoh dan nan chu kati he. Kaga explain chu. Kaga che a, kaga seitoh ta, kaga seitoh ahile, ama amuna kaga doh chu kin. Ahile jinga di bro, guest ho lai ipi ti na na. Tua guest ho ikou got chu la VIP ho di chu. Ahile VIP ho ikou got u chu, in nasuhtup tam chuting le thil dang dang program ho, print out ho, chuting le koi ham first performance dia du da ho na imacha kahepoi kati le. Imacha napol lou lai chu bro. Banner ho gei imacha nasem lou jing program hita na. Hichu phat a kei kalunghang a ta chu. Kalunghang a imacha kasei dih lou pi amuna. Thipchet a in kakile a na. Hisap tong a jing program date 20 a tuni lah jan, date 19 gei a guest kikou lou, ticket ho kila tup lou, ipi ti ham imacha kihethei lou na. Chuphat kei kalunghang chu, kalunghang jou a hi, in kakile a, ajing a, in call a, ka pick talou chu, ama phone chu na. Ama phone ka pick lou vanga chu, kei Kuno ho toh kihouto chu, kahung doh hung de kati thotho chu na. Ale, ibola nang phone ka pick lou ham iti a le, nang unknown number a pat nahin call chu, bro. Unknown number a nahin call chu. Nahin text jou a kan call back kit chu la na. Kan call back a kasei chu la kei jong. Hoitah vang ka ki prepare man poi kati a. Nang nasei chu la hoitah ka ki prepare man poi nati chu la na. Akhoh poi, ibol thei dan dan bol tate kati thotho chu. Kahung lou de kati lou pi chu la. Hello. Hello. Ama toh chu imacha kakisei lou chu. Kei kalung ahanna chu. Ipi ti sei da cafe a kimo perform dan a ho gel chu ama khun na. Eisuh flop gom mong mong jong kahet lou na. Kei chijat kei kana thi ma chu. Tin le adang dang ho chijat lou hang chu. Guest kikou lou, date 19 jan geiya guest kikou lou, ticket hong kisutup lou, program pina um lou, banner hong kiprint lou lai chu. Ahile chu chu koina bol da ham. Ajing nia ipi sei kit a mai nilhah chu. Ajing nia ken gari kan kila di ola nilhah lang le kahung de ti chu. Ahile host pa nilhah lang le hung le hon ipi kabol diu a. Ti lou. Ichi. Sei on, sei on. Eini hi phone a pick poi ati u chu. Alang khat a kei chu phone kanei talou chu, phone hapta khat lang kachoi talou na. Kahet chu na phone sit nong chu kahet lang na. Chi a group a kapao kha talou chu. Aban le kei vang chun date 20 a hi kakibol ahi na. Kei gel a chu kihou hou jong ngai poi na. Stage ho phit thana na poi ma na. Hita chu, hita ni khat le date 20 ni apu a timing ho hi ahin na. Ichi hi nge ti chu, pung 11 ho hi gari ho kasop na. Henge. Kakibol na dress up ho kabol chu. Kahet chu bro, chu chu kahet a na. Ikihou a chu nan sei ta chu. Hello, ngai do. Kakipat ti pon a hi, kaloi ho nong kan jui de ti chu. Kei hi, kachang a kahung got na. Kaloi ho, themkhat in kan jui de ti a, chun nge hung ho, a chan nom nom gari ong le, ti le, hung pha no chu. Kaloi ho jong in a hung ta na. Ta gari kasop no a, kakigot no a hi, phone kanei lou vang a chu, kaloi no phone a na. Phone number a hi. Dai DJK number um to cha hi. Ka sim kana to kha jeh a na. Ka sim kana to kha chu masanga chu chia chu number ho ki share den email a um den in tin chia chu DJK number chu um in tin. Ka call chu ka phone in tin le ama hin ipi sei em. Jan lha chu nang ahung in na. Ka call doh jou tapoi ti chu. Ka call doh jou poi ti phat na chu kei hi ka lungboi ta na. Hung dia, hung lou dia, ka confuse ta chu. Cha hi, ama hin chomkhat ko ngai ta di na tin tin. Ina hi ka um u, chomkhat na. Ka um u chu jou a hi ama hin. Nang chu nan call call jeng hi le ba ha. Rhythmic jong ka call in na. Aman sound ana cancel kit tai tin tin. Ta chu ta boi le le ta sound ki cancel lou ta thupi poi na. Kei jong chu chu kasei chu, athupi nai sai poi, kei eini chu kisuhtup pot phat le thil kibol lha chu. Kei sei chu na. A date fix u tan na. Keini ka nop le na. Bol u te kati chu. Chu la bro, kei jong kada hilou pi a, kei jong kasei chu la, CJ ho nong het, tin le Kuno dang ho nong het chu la, kei jong kasei chu, kahung thotho de kati chu na. Rhythmic in sound chu athah sei nom lou phat na chu. Ken sound kahol kit ta chu, kaloi ho kakihet pi na. Sound aum le hi jeng tai kati chu. Microphone ni ham um a na. Speaker ni ham kitun le hitai, tuni ibol lou le flop diu kati le ama jong hung thanom kit ta na. Henge, henge bol teitei diu le teitei. Hiche pet chun call pick le chun pha di chu nang chun. Hilou, apet a chun nasei pi nge hiche ni a chu na. Ken ama phone ka pick lou chu ajeh kasei ta chu la na. Kalunghang chu ama chunga. Host khat hi a hiti dehduh a. Thupi tah a kibol gu chu nampin mipi jousen ahet chu na. Thupi tah a kibol gu khat chu aman lightly alah ham ahilou le. Thil ahet thei lou ham ahilou le isuh flop got mong mong khat joh joh a kagin mo. Kei kalunghang tah ba ta chu. Chuteng le tua hi. Ahung flop jou a ve tang. Tua kei mi jouse kei ingoh kit. Phone ka pick lou jeh a. Ipi oi bla ama phone ki pick ding ilo kilo hang a chu. Ahivang a kahung thotho chu la. Eini kiboina hi. I kihet khel lou hita chu. Hilou mong mong a bro, nangin jong video ho na upload masanga kei nin phone di chu la. Ipi asuhsah bi hi la. Kalunghang mong mong chu. Hilou kei chunga nalunghan na di umlou chu. Ka message mu ho na het lou chu. Khom khat a kikah lai sagu se um chu atheng tah sei leng na. Ajeh chu Kuno ho ahet soh kei chu kache di chu. Koima chan kache lou di ti. Tah bai ta ka toh lou. Koi ti pen ham lou ka het thei ta lou, kei vang ka confuse ta. Ei vang a chu senior chu. Ipi ti sei da lha khat val lang kiging nga na. Nei het chu la nupi upa kisei na het thei chu. Thil neo hi ta lou chu. I chin nia i flop u chu. Ka jachat mong mong chu, ka jachat val. Bro, nang jachat chu thu chom hi ta le tua hi. Ve tong kei amin si pen a ka um chu, ken phone ka pick lou jeh a ka kichat dan a khu um chu, he na. Nang, chuting le nangni na sei dan jong chu, ken ipi ham, ken ka kichat la ka ki prepare lou a ka kichat jeh a phone ka pick lou a khu na ga sei kit lhon chu. Lai tah chu ken ka thi ma chu. Phone chu na pick phot phot ti chu, nang na lung ha nong le na sei jeng dia. Lo, nang phone ka pick chu la bro, Rimi ka he ka phone hin pick na ti a i kihou lhon chu la ka hung thei ka ti chu la. DJK chun na. Ama, ano jeng chu, kang talent ko len lang na. Ka sei dan chu. Nang chu na pick lou phat na chu. Eini bou, eiho cheu hen lang, i bol jong le event chu, min event nangni ni, min a vet nom ti chu hin. Ama hung da le ipi chu chu mam sum i liu diu he kon i tu to diu ama ti kit chu ama hen. Chilanga bou chu boi chu ama chu. Suma bou boi chu. Phone call chu na pick le chun. Hello, nang phone call jong ka pick chu la bro, ka hung de ka ti chu, imacha boina um lou chu. Hi, aman, tua hi ti a sagu sep dan a hung um chu, kei ka thi ma na hi. Hello, eini ka ma chu na hung de chu na. Among a eini chi hen lang imacha nung da ti ta le piong. Hello bro, ai le tin bol ta te. Kei jong ka min si tho tho ta thing ta sei dinga social media jong ka than de eng, ti a na sei lhon jong, nei ngo lhon dan a um chu na ka mu dan a. Ai tin bol ta te. Ko imacha ticket um lou ding, host um lou ding, adu da um lou ding na. Mun khat a hin sei hitin, cameraman kikou hitin, chi cameraman eini ki battle hitin na. Imacha ticket, imacha koimacha ngai lou na. Chi chu upload leu hen. Chi chu upload u tin, audience hon decide ve ta chia chu. Na nop am chi chu. Kei kei lai na. 20 ni lha chu. Phat jong chu kei ta chu kigot na ding a na. Chi ni lha chu phone na ni nan pick le chun na. Hitia chu bol di ka gel chu kong chu ni lha chu na. Cameraman khat kou di na. Hitia chu kap di, ki upload nian di na, ki khat kou. Tua hi, i tha bol jong le ko di ta chu. Ko jong le bro, tua hi ve tang, nangni jong na sei, social media na sei lhon dan chu, kei ipi ti sei, ima jouse chu kei mopo, kei mitmo dan a na sei lhon hi a. At least, hichi beh a chu, battle khat iti nga nga hile, i khat i bol doh ngai chu, ipi ham khat chu social media chu. Einin khat bol hitin, koimacha host jong adu da ngai lou, i kisuhmo kit tho tho diu ka het hi a na. Chi sanga chu eini seh seh kihouto tin mun khat a chi hitin, chi mun a chun cameraman kikou hitin, adu da kou hitin na. Koimacha dang jong ngai lou, ticket imacha ngai lou. Chu i upload le kichai ta chu. Chung chu ka dei hi a na. Tua chu ticket ho le chom jong chu boi ta ta la na. Amo ma chu chu ol ol in ticket kikah ho chu kile la ta ve tau hi chu na. Chu lang khat a boi ta lou, kei gel chu. Pai ta tan, khu le va kilha ta ta i um a, date 20. Amo ma phone chu na pick ding chu na chu. Hello bro, ami mo hi, abula ami mo hi ka sei ta chu la. DJK hi chu bro. Ve tong o jing event hi ta, tuni gei a guest kikou lou, ticket hong kichom khom tup lou, program print out jong um lou, banner jong kisem lou, ale ajing ni a kilhon khom ding a kisei ale, kei nilhah lang le bou hung thei di hi. A host pa ipi ti nilhah lang le bou hung di. A gari kila di bou bui pi kit chu. Chilai ta chu chu kei ka ponat na chu na. Ei su flop dan a ka mu chu. Aban le tua hi. Mi jouse aman blame sese hi apai mang a kei, ei chu ti ngo chu. Ama mistake kihet lou a. Chilai ta kin ka thi ma chu. At least a mistake aman jong kihet ngai chu la. Ibola media ti asei jong. Hoi ta story na het nom le nang phone na choi lou, WhatsApp message jong na mu lou hi a na. Redeeming ham khat toh ahilou le Kuno ham khat, khom khat toh group a jao khat toh ana kihou le chun, heta ve ta chun. Ama nilhah lang le bou kahung de ti kit chu. Chilai ta chu koi thi ma lou diu. Ama phone chu ka pick lou chu, ka pum pick lou, tuni gei a ka pick lou pi thing ta sei ding a na ama phone chu. Ahivang a chu ka che got chu la, nang jong ka hetsah chu, phone hin bol a chu, phone hin bol a chu ka che got chu la. Hello, ipi hile bro. Ei hi Joshua confirm nge. Phone a pick hi ti chu. Na call call le cha chu khatvei pick le chun i bol doh diu chu. Bro, among mong a bol doh di tia nal tah a bol di kiti tho, mi jousen i kihouto soh kei chu. I bol ngal ngal nal tah a i bol ding uva, ahile i bula su flop go lai tia hi um o. Tu chun na. Ama toh khatvei kihou chen ta. Bro, kei vang ka tha se ta thing ta sei dinga. I bol di le na koima cha kikum sah da ta te, eini jeh seh in, hoilai ham kha aning kha koima cha hesah lou di, location ima cha hesah lou di, eini bou cameraman kikou di na. Chu eini ki battle doh hitin, aban le, i battle chai teng le chun video upload le hen audience hon judge ta ve ta, chu dungjuia chu na. Eini jeh a ama hung kikum hi a na, ti dan chu kati. Eini jal a ama hung lut hi a na. Thei o. Nangni jong kihou cham tang, eini toh kihou tabang hin, na kisucham hon tang, kihou chen hon. Chu jou le chun bol u te, bol u. Henge, khatvei chu na kihoupi na ve tang, kho lou pi. Ahivang aman ve tang, media hung, kei, ei pum ngo chu, ka thi ma ta chu, kei vang thing ta sei dinga na. Pathen kihou chen pi lang na. Kihou ka bit na um ta lou, lou ta bol kit. Kei jong ka bit bei hel ta chu, ve ta amin sia kei ka pan chu to ahi. Mi jouse program asu flop jou a kei amin sia ti ka pan diu. Ai um ta chu. To ahi. Nang se ani lou chu mi jousen. Ahisa chu, amasapen a jong, nangin KKK nan bol a chu, sei ding a chu kei fans tam jo chu na. Hichu nangin namu chu. Hichu tabang chu thotho kipang ngai chu result chu na. Nang langa pang ho, nanga pang thotho nalai chu kibang bang. Hilou bro, kei langa pang ho pang hilou a na. Athutah chu, min ahet ngai chu, aman mistake akisel mang kei a, pura chu kei event sese chu kei jeh a flop dan a hung um chu tua hi na. Mistake ki accept ngai chu pasal khat hile. Kihou cham hon in lang na. Henge kihou champi na nge ahile, khat chu tin bol ta te koima cha involve sah da ti tin na. Tin le battle chu eini kikah sese bol ta te imacha host adu da um lou a na. Adih, atheng tah sei ding a ka tha um ta lou ding bol kit jong chu na. Mi, ka cham, mipi mi vet le, kei vet dan a hi na. Kei fans ho kisan hung nuijat ta chu. Ni thil ma ka sei dan. Tua theng tah sei dinga nangnin tia media nan sei vang hi mi khenkhat in akihouto a bol kit nalai hi sa u chu. Nge thi. Ni tua kan bol vang a chu. A cancel man uva na. Hita a. Kingoh to va he tia khu um hi chu. Ticket a sa lou man uva na. A tha bol u he tia gel lou um chu. Chu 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 bro. As ima jouse na hip hop sese hi i hon. I choi sang got uva tia asu flop go. I su flop got uva hung um chu. Khat le khat i kingoh to uva na. Chi dih lou ta chu. Chi a chu eini kikah, eini, at least eini min chu, eini i pat doh hi ta chu, eini min chu clarify bol hitin, battle chu chai doh ti, eini kikah chu theng tah um ta te kati chu. Keini chu na kihou na nge, khat di chu na nop na chu na le. Battle depend chu. Kei jong ka bit vang chu abei ta chu atheng tah sei ding. Ahivang ana bro, audience ho dinga khat chu clarification khat chu aum ngai chu. Clarification kiti le. Battle chu akigon la, akigon ngal ngal hile na. Tua hi kin nang biti sei da rap battle a ka kicha la, hichi jeh a hi phone ka pick lou dan a hung um chu audience hon het lou jeh uva na. Athu um jeh a kibol hi chu. Ale nang phone jong ka pick thotho chu la ka lang khat a sei dinga. Ka hung thotho de kati chu ni he na. Bro, ama koma ka sei lou vanga midang sese in ahet chu Churachandpur ka che di. Ka kilhonpi di mi hong um chu Motbung a tua artist lai ko ho chu na. Amahon ahet soh kei chu la Churachandpur kiche di. Ila ipi lai tah jeh a chu kei jeh a hung ki cancel ham ati chu, hoilai tah chu ham ka het thei lou chu. Henge le rap battle chu eini kikah, ipi hile eini kikah seh seh in bol ta te o, midang dang jong involve lou ana. Ipi hile. Kei vang ka lungnop lou a ta chu theng tah sei ding ana bro ama chunga na. Hitia mi media tia an sei chu. Kei vang ka thi ma mong mong ta chu. I tha bol diu hi ana, ipi hile, host imacha koi da ta te, aboi bep e, na. Tha bol, tha bol lou chu. Ngai lang na. Ama koma chun, i cham phot ta di hon en kati chu, ka lung nom lou chu. Bro, kicham di ahi jong le, aman ipi la tia media mi ju masat ham kati chu. Kei bol khi jong, kei bol khi le ka accept chu. Na um ata, tua vang theng tah sei ding. Ka lunghan mong mong chu, ai, ipi ti sei da. Ima jouse kei mistake dan a hung um chu na. Bul a pat. Ale chi clarify na dinga chun eini chun battle bol hite kati chu. Koima cha nat lou a. Henge, DJK toh keini kikah relationship chu hile keinin. Chulanga ana sutoh tave ta mong mong a battle pa chu hile eini kikah hi dia na. Hipa chu eini min chu, einin ipat doi ta jeh chu, eini min chu ki clarify te kati chu audience ho masanga na. Ahile la bro. Ti chu um te o. Ahile WhatsApp lai ti le na man pan di ha. WhatsApp lang kihouto to nau te. Tha bol di vang chu, mipi la bol talou di, a ticket ho sisi jong chu, khoham a collect a, bona refund sah ding, bona refund di jeng na. Imacha um talou di tua hi. Bro, tua jong min einuisat u ta chu, ipi nan bol doh lhan ba, video nan sem lhan a tia, mi na pum ngoh jeng lhan chu dihlou chu. Nangin mi khat thusei seh seh na ngai a hile boi chu. At least kei beh nin phone hen la ipi thu ham. Ipi la i cancel u a, adu da um nin dong le chun kan seipeh thei chu la. Nang chunga ka lungnop mo jong hilou pi a. Henge, ipi le keini kikah clarification chu keinin ana ngaito nange, ahile ipi le rap battle pa chu gasei chen o na. Midang dang na sa ngai thei, eini seh seh tin, ipi ti ham media kisuhtheng dohna khat nei te. Cameraman jong kou hitin, chuting le cameraman chun upload in tin na. Bro, stage a chu ibol kit le angai ngai hi kit di chu. Organize bol ho jong kisuh thei lou kit ding, tia iboi le le kit sang uva, ikisuh minset kit sang uva chu, einin at least eini kikah chu sutheng hite kati chu. Kei jong ka thengtah sei dinga ka mood off deh jeng ta, tia kei amin sipen a ka pan chu. Thengtah chu, ka kigot vang a chu, khatcha ka bai hal lou chu. Ni na. Chunia vang chu date hi ja chu, chi di, ka tia ka hung hi chu. Chula kei jong hoi, ka sei chula nang koma thengtah, hoi ta, kigot manna vang ka nei poi hijongle ipi le, ibol lha, kigot kham kham a, ibol lha di ngen nal ta, ibol lha mipi vet thei hi phot le ka ti jeng chu. Chuchun nangin hilai a lai tah point chu nana man kit a video a. Ka kigo pon hiche jeh a phone a pick lou hi tia nana sei kit chu. A phone na pick lou jeh a kisei ta chu la. A phone chu ka pick lou ka sei ta chu la kei nong, nang koma. Nang phone chu ka pick chu la hi vang chi nia chu. Ahile, ipi ta video khat nan sem a committee hon phone a pick poi na ti pian ko. Hello, hiche video kan semna lo, khat jeh tah chu ahile. Nangin video khat nan sem kit chu chi masanga chu. Houin na chi a, lam khat na chi a, Joshua in phone a pick poi nan ti kit chu na. Chu chu hung viral chu, chi jou a chu kei nong, kei side a pat clarification um lou leo. Kei jong ka chi chu la mun a. Chi jeh a chu ka sei bou chu. Committee hon a pick poi na tia. Committee ka seina chu direct DJK min jong ka phah nom lou lai chu bro, hichan a sei vang ahi. Thing amang ka suhminset nom lou chu thengtah sei ding. Receiving in jong na. Joshua in phone a chu ka le phone in teng ka to. Bro, kei ko, organizing ka hi poi ati chu. Na. Nangin committee ho ka call in phone a pick poi na tia. Chu di ka sa lou chu bro. Khat pan na call a nang na pick lou ya na ti vang chu. Ani masa nia pat a phone aman a pick lou chu bro. Kin ka hol doh thu chu ni he na. Elo, a situation in nangin na ha het lou di ya na. Phone na nei lou chu, hapta khat hapta ni lang na nei lou jeh a, ka langa hi kei ka lhohsa deh ta chu thengtah sei dinga. Ipi le bro, jing lang le kihou kit ta te rap battle di chun ngaito in lang na, nang jong in hetsah kit o na. Ka sei chu het lang, nangni na kihou cham phot to. Henge, keini kikah chu boi hi, keini kikah chu imacha ti hi. Hello, ka lungnom lou chu. Bro, among mong a, kihoupi na ve tang hijongle, ama nong sei ngai chu la, ama nong i khat ngai chu la, i clarification khat pi ngai chu ipi, tia online a mi suhminset deh a. Achuba to na call thei le call in lang na. To na ma ho to sei in lang. Nang phaten sei ke. Ai la Christmas ka jao di to. Jinglang le kihou kit tau te rap battle di chu na gel lo. Hoi, hoi na kom to to ta. Christmas ka jao di ya. Jinglang le kihou to kit tau te. Le, le. Tuni video dinga clarification neocha kei to Rimi kikah video chu khat upload ahin. Avel in sei kit ing katin, amasapen a hi, date 19 jan a hi, date 20 hi event ni ahin, date 19 jan a hi, DJK in phone alapon, sun a pat phone alapon. Hiche jeh a hin, langa phai lang ho, chuting Churachandpur lang ho, chisin phone hin bol uvin, Rhythmic hin, Kuno hin, Jesang ho hin. Kei anai dom pen, chuting le, gari jong kanei jeh a chun, DJK chu khatvei gave jap uvin tia in sol u ahin, chutia chu kin in a kaga hol a. In a chu sot tah katou in, ahung jong hung deh pon. Kaga hol in, in a kaga che in. Phat chu in ahung valut a chun kakihoupi in. Kihoupi le imacha suhsah um pon, jinga program di chu. Date 20 a program di chu suhsah um pon, guest jong akou pon. Chuting le invitation card ho koimacha ana kipe pon, banner print out um pon, program print out um pon. Imacha planning umlou jeh a chu kei kalunggel a um chu hile. Program hi aman asuh flop got mong mong ham, eisuh minset got u ham, ahilou le ama hi anom mong mong ham. Khat joh joh a kakoi tan a kei, chea pat chu ama chunga kalung alhai tapon. Kanop nop mo kasa in. Apet ama koma vang kasei deh pon, hijongle a phone kapick tapoi. A phone kapick lou jeh a chu, ama hi titi a hi, boina sese hi kei chunga hei lut kit ahin na. Ti hi abol lou di dol hin ama mistake ki-accept ngai in. Ama phone kapick lou man a chu mi jouse dang toh kihouto ahin na. Mi jouse phone jouse kapick kit in. Henge jingkah lang chu kaboi jeh a meeting kache jeh a chu phone kapick thei lou ahin na. Rimi in hin call in, Rimi hin call a chu unknown number a hin call in, kin unknown number kapick ji pon. Message in thot in Rimi kahe ti jou a chun, kin phone kapick kit in, ka call back in, kin, keima ma ka call back in Rimi chu. Kakihoupi in kahung ding ahi katin. Rimi jong nadoh thei u hin, kahung ding ahi kati thotho in na. Aman jong sei in kei jong ki prepare man poi tin, kei jong hoitah ki prepare man poi katin. Chu chu seichahna ahin mang kit in aman jong na. Henge kholang khat a kho tapoi ama chun thu hoitah het lou hin jeh chu. A phone jong ana kimansah, hapta khat hapta ni lang, a phone jong ana kimansah hin na. Chutia kin jong kahe thei me. Hijongle ama chu Churachandpur ahung deh pon, kei jong Churachandpur kaga lhung kit in kaga che in. Event kibol ngal ngal hi jeh a chu, mi veng nom mun jong chu kaga lhung in na. Chuchu kei chu chomcha explanation ahin, kei langa pat a, mipi tamtah in hetkhel jeh a chu na. Thu hi akile le langa hung lut in mistake jouse kei chunga hung um dan um na. Ti choi ngo toi kadei poi pasal hile mistake ki accept ngai in na. Chan chu hinge tuni video a dinga. Instagram a nin follow uvin lang, update ho, neo neo update ho kan bol ji ti hin na. Ipi thu um am, video ipi upload diu ham chuting le. Event hi ipi ti le bol kit jom tile Instagram a nin follow uvin, noi langa link kan koi ding. Video tuni a chan chu hitai.